Gampang kan? Iya, it looks easy. Iya, nggak cuma kelihatannya yang gampang, tapi cara membuatnya juga gampang. Gitu. Kita bisa terbang nggak? Terbang? Iya. Ya bisa, kalau dilempar. Itu saja. Lah iya, kalau lempar dia bisa terbang. Gitu ya? Udah, aku mau buat juga. Mau buat? Iya. Udah. Kalian juga selamat buat ya. Have a nice try. See ya.